Nii, täna näitan, kuidas panna liiv pottidesse. Liiv käib siis siia peale. Umbes sentimeetrine kiht. Ja miks ma seda raputan on siis see, et see liiv läheks just nimelt siit poti vahedesse. See on siis sellepärast, et kui teil peaksid tulema koju leinasääsed, siis tegelikult nad poevadki just nimelt siit külje pealt sisse, munevad sinna ja siis kooruvadki nende püsiksed vastsed, kes siis välja tulevad, aga enne seda söövad teie kannajuurikaid. Ja mitte ainult kanna, vaid ka kõikide toataimede. Nii et kui te näete niisugust pisikest elu, väikest lendamist, pisikesed putukad nagu äädikasääsed või äädikakärbsed, siis tegelikult on need leinasääsed. Nii, siia ma ei ole veel pannud. Minu need liimpüünised on kõik puhtad. Aga kuna ma nüüd uuel nädalal alustan uute seemnete idandamist, siis ma ei taha, et isegi oleks mingi väike võimalus, et kuskil mõned leinasääsed oleksid. Nii. Minul on siis ehituspoest ostetud ehitusliiv. See on siis sõelutud liiv. Ja kas ta äkki oli 0, kuni 0,4 või 0,7 fraktsiooniga. See nüüd ei omagi tegelikult tähtsust. Me pealt poolt enam üldse ei kasta kuni kevadeni, vaid kastamegi ainult alt. Ja alt saavad nad ilusti kätte oma vee. Ja pealmist pinda hoiame siis võimalikult kuivalt. Praegu on veel muidugi soe ja nad kasvavad endiselt edasi, aga kohe-kohe tekib see paus. Praegult on nad tõesti ilusad.